Республикӑра ҫынсене авариллӗ ҫуртран хӑтлӑ хваттерсене куҫармалли программа мӗнле пурнӑҫланать? Юрлӑ-шывлӑ ҫанталӑкра ҫул-йӗрпе медицина службисем мӗнле ӗҫленӗ? Кун пирки паян министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура калаҫрӗҫ, йывӑрлӑх кӑларса тӑратакан ыйтусене тӗпчерӗҫ. Последние годы. Республикӑри строительство министрӗ Владимир Михайлов каланӑ тӑрӑх, халӗ авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫармалли программӑн виҫҫӗмӗшпе тӑваттӑмӗш тапхӑрӗ пурнӑҫланать. Виҫҫӗмӗш тапхӑрне кӑҫалхи раштав уйӑхӗ тӗлне вӗҫлемелле. 2800 ытла ҫынна ҫӗнӗ хваттере куҫармалла. Юлашки, ҫитес ҫул авӑн уйӑхӗнче вӗҫленет. 3400 ытла ҫын ҫӗнӗ кӗтеслӗ пулӗ. Тӗп йывӑрлӑх, пурӑнмалли ҫуртсене вӑрах хута яни. Куславкка, Сӗнтӗрвӑрри, Йӗпреҫ районӗсем, Улатӑрпа Шупашкар хулисем графикран юлса пыраҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тивӗҫлӗ ӗҫлемен подрядчиксемпе контракт чарса лартмаллине каларӗ. Ӗҫ пахалӑхне те тӗрӗслесех тӑмалла. Канашлура иртнӗ эрнене те пӗтӗмлетрӗҫ. Пӑрлӑ ҫумӑр водительсене те, ҫуран ҫӳрекенсене те шар кӑтартнӑ. Ҫавӑнпа та ҫул ҫӳрев ӗҫченӗсем ҫеҫ мар, тухтӑрсен те ӗҫ хушӑннӑ. Травмпунктсене ытларах шӑнӑр туртнипе, шӑмӑ сикнипе, ал-урана хуҫнипе килекенсем йышлӑ пулнӑ. Пӑрлӑ ҫумӑр вӑхӑтӗнче хӑш-пӗр службӑсем чрезвычайлӑ лару-тӑрӑва хатӗр пулман. Чӳк уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче Шупашкар аэропортӗнче самолет вӗҫев ҫулӗнчен тухса кайнӑ. Пассажирсем вара борт ҫинчен тепӗр сехет ҫурӑран ҫеҫ анма пултарнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тивӗҫлӗ ӗҫлеменнисене явап тыттармаллине, ӳлӗмрен чрезвычайлӑ лару-тӑрӑва хатӗр пулмаллине каларӗ. Чӑваш Енри экономика министрӗ Владимир Аврелькин Питӗрте Чӑваш Республикин кунӗсем мӗнле иртни пирки каласа пачӗ. Чӑваш Енри промышленноҫ предприятийӗсем унта хӑйсен ӗҫ-хӗлӗпе, продукцийӗпе паллаштарнӑ. Республикӑри заводсем 90 миллион ытла тенкӗлӗх контракт тума пултарнӑ. Ҫакна та палӑртмалла, хутшӑнусене ҫитес вӑхӑтра тата та анлӑлатмалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Молокова, Андрей Спиридонов.